Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Парӑм кӗттермест. Суд приставӗсем налук тӳлемен усламҫӑсен пурлӑхне арӗслеҫҫӗ. Вӗренекен вырӑнӗнче вӗрентекен. Шупашкарта чи лайӑх инструктора суйларӗҫ. Ырӑ чӗреллӗ тӗпчевҫӗ, ӑста поэт, куҫаруҫӑ. Геннадий Юмарт паллӑ сӑмах ӑсти 80 ҫул тултарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкарта Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗн ертӳҫипе Александр Ефимовпа тӗл пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче вӗсем фонд ӗҫӗ-хӗлӗ пирки калаҫрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ыр кӑмӑллӑх фончӗ пӗлтӗр йӗркеленӗ. Ҫак тапхӑрта чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ унта тӑрӑшакансем. Уйрӑмах сусӑр ачасене пулӑшассипе аван ӗҫленӗ. Социаллӑ ыйтусене татса пама ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшнипе фонд пӗр миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Кӑтартусемпе Михаил Игнатьев кӑмӑллӑ пулчӗ. Патшалӑх енчен май килнӗ таран пулӑшма шантарнӑ май малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев. Паян республикӑра Пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Министерствӑсемпе организаци ертӳҫисем кунӗпех районсемпе хуласенче пулчӗҫ. Ертӳҫӗсем халӑхпа тӗл пулса Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗпе паллаштарчӗҫ. Аса илтеретпӗр, Владимир Путин ӑна ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унта 2024 ҫулччен ҫӗршыва аталантармалли тӗллевсене палӑртнӑ. Ыйтусем наукӑпа техника аталанӑвӗпе, Раҫҫейӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика хӑвачӗпе, халӑх йышне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ. Шӑпах кун пирки тӗплӗ ӑнлантарса парӗҫ информаци кунне йӗркелекенсем. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ачасемпе ҫамрӑксен сывлӑхне ҫирӗплетес, вӗсен канӑвне йӗркелес, ҫураки ӗҫӗсем тӗлӗшпе те калаҫу ирттерчӗҫ. Ҫавӑн пекех информаци ушкӑнӗсем ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне ҫирӗплетрӗ. Яваплӑ тивӗҫе Александр Иванова шанса панӑ. Ҫӗнӗ министр унччен те правительство йышӗнчех пулнӑ, информаци политикипе массӑллӑ хыпар хатӗрӗсен министерствине ертсе пынӑ. Унччен вара Александр Иванов вӗрентӳ тытӑмӗнче нумай тӑрӑшнӑ. Шкулта ачасене математика тӗшмӗртме хӑнӑхтарнӑ, чылай ҫул Шупашкар районӗн вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ. Республикӑра ача пахчисемпе шкулӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсем вӑй илеҫҫӗ. Анчах татса паман ыйтусем те сахал мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ министра ӑнӑҫу суннӑ май. Паянхи кун пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри ҫамрӑксене тивӗҫлӗн вӗрентесси, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Информаци политикин министрӗн пуканӗ вара хальлӗхе пушӑ. Ертӳҫӗ тивӗҫӗсене министр ҫумӗ Михаил Анисимов туса пырать. Республикӑра пур районта та ҫураки пырать. Ҫанталӑк уяр тӑнӑ вӑхӑтпа усӑ курса ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ ял ӗҫченӗсем. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 10,000 ытла гектар акнӑ. Ку палӑртнинчен 49%. Патӑрьелсем, Каҫалсем, Пӑрачкавсем, Шӑмӑршӑсем, Ҫӗмӗрлесем тата Елчӗксем ҫуракине чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Елчӗксем вара ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫурхи культурӑсене 11,000 гектар ытла акма ӗлкӗрнӗ. Патӑрьелсем, Каҫалсем, Пӑрачкавсем, Шӑмӑршӑсем, Ҫӗмӗрлесем тата Елчӗксем ҫуракине чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Елчӗксем ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫурхи культурӑсене 11,000 гектар ытла акма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗрулми анисем ҫинче те ӗҫ пырать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 1651 гектар лартнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен чылай нумайрах. Вӑрнар, Шупашкар тата Елчӗк районӗсенчи хуҫалӑхсем 1000 ытла куккурус акнипе палӑрнӑ. Пахчаҫимӗҫ лартас, акас енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. Хӑмла тымарне 100 гектар ҫинче каснӑ. Ҫӗрпӳсем ку ӗҫе вӗҫленӗ те ӗнтӗ. Чи ҫивӗч ыйту, усӑ курмасӑр выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Республикӑри хуҫалӑхсем ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Ҫул ҫук, уйӑх пур. Ӑна пӗтерме халӑх пуҫарӑвӗн укҫи те пулӑшать. Ҫул-йӗр сарма, кӗпер хывма, ял-хула таврашне хӑтлӑх кӗртме паян паракан программа пирки пирӗн сюжетра. Пилӗк хушас тӑхӑрӑн 500% пулать. Математикӑри пекех питӗ ансат формула халӗ ял-хулара ӗҫлет. Тепӗр майлӑ каласан, тӑкаксен пилӗк процентне халӑх, тӑхӑрӑн пилӗкӗшне патшалӑх саплаштарать. Курӑмлӑ тӗслӗх, Шупашкар хули Фадеев урамӗ. Хальччен кунта ҫул пулман, каҫ ҫитсен пулатех шантараҫҫӗ ӑна саракансем. Асфальт тӗпренчӗкӗсенчен хывакан ҫул ыттисемпе танлаштарсан йӳнӗлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Сарма та ӑна ҫӑмӑлрах. Ҫавӑн пек урамсем кӑҫал хулипе 37 урама планланӑ. Паян пӗрремӗш урамра саплатпӑр. Кусем ку список список туса ҫитернӗ. Глава администрацийӗ уна алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Халӗ только ӗҫлемелли кӑна юлать. Ку урамсене эпир саплаштаратпӑр. Ҫынсем хӑйсем кӑшта укҫа хушса хушаҫҫӗ 5%. Ыттине хула администрацийӗ. бюджетӗнчен пулать. Ҫул сарма кунта хут тӑрӑх пӗлтӗр пуҫланӑ. Пуҫаруллӑ хастарсем ытларах тимӗр урхамах хуҫисем пухӑнса укҫа уйӑрма хатӗррине ҫирӗплетсе протокол ҫырнӑ. Ӑна Калинин район администрацине илсе ҫитернӗ. 30 кил тӳпипе сахалтан та 500 тенкӗ пуҫтарас пулсан ҫул сармалӑх ҫитмелле. Анчах та айккине пӑрӑнса юлакансем пулнипе ытларах кӑларса хума тивнӗ хастарсен. Апла пулин те пурри ҫукки мар теҫҫӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе ӗмӗте пурнӑҫа кӗртнӗ ҫынсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Кирек мӗнле парӑма та вӑхӑтра тӳлесе татмалла, аса илтереҫҫӗ суд приставӗсем. Паян вӗсем налук служби умӗнче пухӑнса кайнӑ парӑмҫӑсемпе калаҫма регионсен суту-илӳпе курав центрне рейда ҫитсе килчӗҫ. Парӑма вӑхӑтра тӳлеменнисене вӑхӑт ҫитсен явап тыттараҫҫех. Чӳрече каррисене сутакан хуҫан акӑ налук тӳлеменрен тавара парса яма тивет. Унӑн парӑмӗ 92 000 тенкӗ. Лавкка хуҫи вырӑнта ҫукчӗ. Телефонпа пӗр пайне тӳлеме шантарчӗ вӑл. Юнашарах обой сутаҫҫӗ. Усламҫӑ суд приставӗсем килнине курса 60 000 тенкӗ парӑма вырӑнтах тӳлеме васкарӗ. 10 парӑмҫӑран кун пеккисем виҫҫӗн ҫеҫ пулчӗҫ. Чи пысӑк парӑм йӗп-ҫип сутаканӑн пуҫтарӑннӑ. Пурӗ 700 000 тенкӗ. Пысӑк пайӗ кредит тӳлеменшӗн. Кунти пурлӑхӑн пӗр пайне приставсем сутма чарчӗҫ. Камӑн вара парӑмсем пысӑк, вӗсен пурлӑхне, суту-илӳ таварне арестлерӗмӗр. Парӑмҫӑсене 10 кун паратпӑр хӑйсен парӑмӗсене тӳлесе татма. Енчен те 10 кун хушшинче тӳлесе татмасан ҫак суту-илӳ таварӗ суд приставӗсен ятарлӑ организаци витӗр сутӑнать. Парӑмҫӑсен йышӗнче маникюр тӑвакан салон, кафе, сехет тата сӗтел-пукан сутакан лавккасем пулчӗҫ. Чылайӑшӗн таварне арестлерӗҫ. Пӗрин налук тӳлеме укҫи ҫук, тепри манса кайнӑ имӗш. Темӗнле пулсан та йӗркене пурин те пӑхӑнмалла. Паянхи кун суд приставӗсен официаллӑ сайчӗ ҫинче банк данных исполнительных производств текен сервис ҫинче хӑйсен парӑмӗсене хуть те хӑш вӑхӑтра та пӗлсе тӑма пулать, тӳлесе татма та пулать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек пӑтӑрмахсене лекес мар тесен кашни ҫыннӑн хӑйӗн парӑмсене вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Эпир килессе кӗтмелле мар. Паянхи тӗрӗслеве парӑмҫӑсем часах манса каймӗҫ. Паянхи тӑкаксем усламҫӑсене яваплӑрах пулма хистӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Тӗп хулара 37-мӗш такси маршрутне улӑштарать вӑл. Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнчен энергозапчасть чарӑну патне ҫити ҫӳренӗ. Малашне вара нефтебаза урамӗ таран кайма пуҫлать. Кун пирки халӑха турттаракансем хула администрацине килсе ыйтнӑ. Хушӑва Алексей Ладыков йышӑннӑ. Улшӑну ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӑя кӗрет. Пӗрисем пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ, теприсем ӑна татаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫӗртмен 14-мӗшӗнче Шупашкарти пулнӑ синкерлӗхе нумайӑшӗ астӑвать тетен. 80-ри травматолога кӑнтӑр кунӗнчех ӗҫ вырӑнӗнчех вӗлернӗччӗ. Тискерлӗ ӗҫшӗн 49-ти Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннине кирпӗч шутлама ярӗҫ. 49 ҫулхи айӑпланакан тухтӑра алсемпе, урасемпе тата тимӗр пуканпа 32 хутран кая мар пуҫӗнчен тата клеткинчен ҫапнӑ. Ун хыҫҫӑн ӑна пӑвса вӗлернӗ. Преступлени вырӑнӗнчен тарса пытаннӑ. Нумай пулмасть Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем айӑпланакана тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫпе 20 ытла экспертиза ирттернӗ. Тӗслӗхрен, медицина, биологи, генетика, дактилоскопи экспертизисем. Палӑртса хӑварас килет. Айӑпланакана 2010-мӗш ҫулта вӑрланӑшӑн тӗрмене лартнӑ пулнӑ. Унтан вӑл 2012-мӗш ҫулхи апрелӗн уйӑхӗнче тухнӑ. Мускав район сучӗ арҫынна ҫынна вӗлернӗшӗн айӑпланӑ. Приговор тӑрӑх унӑн колонинче 12 ҫул ирттермелле пулӗ. Вӗренекен вырӑнӗнче вӗрентекен. Паян водительсене хатӗрлекенсем хӑйсем тимӗр урхамахсене утланса экзамен тытрӗҫ. Тӗрӗслев алли витӗр тухнисемпе эпир те паллашрӑмӑр. 10 тӗслӗ хӑнӑхтару, ун валли 5 минут. Ҫӑмӑл е пысӑк тиевлӗ автомашинӑна 5 пӳрне пек лайӑх пӗлмесен кӗске вӑхӑтра ӑсталӑха уҫса пама май ҫук. Ҫакна пӗлтӗрхи ӑмӑртура мала тухнӑ Андрей Ложков питӗ лайӑх ӑнкарать. Кӑҫал ӑна тупӑшма хӗнтерех. Чи лайӑх автошколӑсенчен паян килнӗ ДОСААФран, Нива, университет, сельхозакадеми, Кантет, Канашри транспортпа энергетика техникумӗнчен килнӗ, ытти автошколсенчен те паян килнӗ. Ну, чӑн-чӑн мастерсам, талантливый мастерсам. Эпӗ кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм ку соревнованине. Трасса йывӑр, но тухма пулать. Пӗрре пӑхсан чӑнах та ним йывӑрри те ҫук пек. Машина каялла-малалла чуптармалла, авӑк ҫулпа тухса чарӑнса ӑна кирлӗ вырӑна тӑратмалла. Анчах та ӗмӗрӗпех алран руль яманнисем те йӑнӑшаҫҫӗ. Пӗрре кӑна пымалла, второй не надо, это вот. Это не считается. Давай, давай, давай. Ҫавӑнпа та тимӗр урхамаха утланиччен пӗлӗве туптамалла. Республикӑра иккӗмӗш хут иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче те ҫакна шута илсе малтан ҫул-йӗр ҫинчи йӗркесене пӗлнипе пӗлменнине тӗрӗслеҫҫӗ. 20 ыйтуран тӑракан тӗрӗслеве шӗкӗлчесе тухма 10 минут уйӑрнӑ. 28 ҫын тупӑшӑвӗнче малта тухаканни Станислав Журавлев пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Андрей Шхоклев. Паллӑ тӗпчевҫӗ, ӑста поэт, куҫаруҫӑ Геннадий Юмарт 80 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫула Чӑваш наци вулавӑшӗнче паллӑ турӗҫ. Уява ҫыравҫӑсем, студентсем, ентешӗмӗр пултарулӑхне кӑмӑллакансем хутшӑнчӗҫ. Унӑн ӗҫӗсем тӑван халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Уява уҫнӑ май Геннадий Юмартӑн пурнӑҫӗнчи чи паллӑ самантсене аса илчӗҫ. Килнисене ентешӗн кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Вӑл вырӑс, украин, венгр, болгар, латыш, поляк, тутар тата ытти халӑх сӑвӑҫисен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Чӑваш литература историйӗ пирки ҫырнӑ ӑслӑлӑх ӗҫӗсенче Геннадий Федорович хамӑрӑн лирикӑлла поэзипе прозӑн аталанӑвӗн ҫул-йӗрне, жанрсем епле никӗсленсе аталанса пынине йӗрлет. Ҫапла, Ҫеҫпӗл Мишшин «Таркӑн» ятлӑ ҫухалнӑ романӑн сюжет йӗрне пӗрремӗш хут тӗплӗн ҫутатса парать. Хӑй тӗпчевӗсенче Юмарт ҫӗнӗ фактсемпе усӑ курать. Геннадий Федорович Красноармейски районӗнчи Кайри Карӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Самар тӑрӑхӗнчи чӑваш шкулӗсенче ачасене вӗрентнӗ. Пӗр вӑхӑт чӑваш кӗнеке издательствинче тӑрӑшнӑ. Кун пирки йӑлтах ентешӗмӗр ҫавра ҫулӗ тӗлне Чӑваш наци библиотеки кӑларнӑ кӗнекере вуласа пӗлме май пур. Вӑл икӗ пайран тӑрать. Вӑл тӗпчевҫӗ пулнине кӑтартрӑм, вӑл литература тӗпчевҫи пулнине тата унсӑр пуҫне вӑл ҫыравҫӑ пулнине кӑтартса патӑм. Унӑн статьясем те питӗ нумай. Ҫак статьясем те вырӑн тупрӗҫ. Тухса калаҫакансем Геннадий Юмартӑн литературӑри пуянлӑхӗ чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫинче ӗмӗрлӗхех упранасса, унӑн сӑввисем пурнӑҫа пӗр вӗҫӗмсӗр юратма, телейлӗ пуласлӑха шанма вӗрентнине каларӗҫ. Ҫамрӑксем унпа тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Ҫакна уява килнӗ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ Геннадий Федоровичӑн сӑввисене чуна тивмелле вулама тӑрӑшни те ҫирӗплетет. Йышлӑ пулнӑ сумлӑ пикесем, пӗринчен тепри вӗсем сӑваплӑ. Мӗн тери илемлӗ ячӗсем, мӗн тери хӑйсем мухтавлӑ, чаплӑ. Манӑҫа тухни тата мӗн чул. Пурпӗр ҫухалман вӗсен ӗҫ-хӗлӗ. Выртнӑ вӑрӑм-вӑрӑм йывӑр ҫул, шӑрӑхӗ ҫунтарнӑ, шӑнтнӑ хӗлӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем Геннадий Юмартран ырӑ тӗслӗх илме шантарчӗҫ. Уява чӑвашла юрӑсем те илем кӳчӗҫ. Уй варринче Юмарт хушма ята ахальтен суйламан паллӑ ентешӗмӗр. Ҫак сӑмах ырӑ чӗреллӗ тенине пӗлтерет иккен. Уява килнисем вара Геннадий Федорович ырӑ чӗреллӗ ҫеҫ мар, вӑл ҫепӗҫ кӑмӑллӑ, пултаруллӑ та пуян чӗлхеллӗ, ылтӑн алӑллӑ ҫын пулнине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.